Inniu tá mé in Dromintee in Ard Mhacha ainm baile fearainn agus paróiste atá, agus an céile tá leis na the ridge of the house. Nis sean-séipéal sin a déanú tagart do shuíomh eaglasta mar bhí sean-séipéal in san éit bhfuil seipéal Eaglais Phádraig inniu a chorú síos mar scioból de éit tra. Ach bhí bhallairt tuairimí ag an bailithóir bhéaloideas Michael J. Murphy ar bheas an éit seo dó, nar bhí sé sin do mhoril gur Dromintee a bhí an na the ridge of the Fairy Mound. Ach má tá sé de déanú tagart do Hach nó de teap pobal nó na shuíomh ní fis, ach tíglann bheith cinse faoin Dromintee gist agus an Dromintee na Ceara sin an drim atá teach den nuas ó bhuileach sléibhgolán. Tá cuid mhór star buint leis an pharóiste héan agus begraach le ceann de sean mhaithre na hÉireann, Hacht fríd an glan na bhfuilmuid táid I marnas olú nó I marnas maire, agus sin slí mhuiilúcra. Agus tíglaat cútholm nó sa tanta mar a bhí ar ag an am a hailú ag teacht fríd in éit seo le caman a lámhhain agus an slitar sa lá bhéile. Bhí cuid mhór triblúis in éit seo thar na blianta agus le linn cogadh ní mbliana bhí fórsaí néal a gceanasar in éit seo an barnas seo agus sa bblion 1600 rinn tíarna Mountjoy de chuid se Sasnach éireacht Hacht fríd an glan seo agus gol go Ard Mhacha. Nis bualadh siar bhfuil fórsaí néal siar ag níos móna sin bhfuil an aimsir siar mar bhí sé có hulk agus chur fearn go trom sin go raibh ar an dá thiamh chlutha agus písaí amaide caiithú ar chéile agus sa deireadh chuí Mountjoy siar rééis go dundalgan. Nis cobbla seachtain ina dhé sin agus ní fis cití ar tharla seo chreig fórsaí néal an barnas agus ní dhé sin bhí tíar na Mountjoy abalta Hacht fríd agus thóg sé an caisleán seo, caisleán mhaire chun an barnas seo a cineilt. Cobbla céad slat bhún éid seo tá seod eile de chuid ceantar seo agus sin cill na sagart nó the Church of the Priests. An rud tá spéisial de fi sin tá cloch nó lecht gradaithe in san éit sin ón 8 haois an lecht gradaithe is sinne sa tír seo. Díalann sin a couple of blúirín den star agus den seanachas a bhain le Dromintee. Agus tá sin a lig ar leach an dorais agat.